Республикӕйы коронавирусы инфекциимӕ медицинон ӕххуысмӕ чи цӕуы, уыдоны нымӕц дыууын ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Хӕцгӕ низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц фараст ӕнӕхъӕн цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты фӕкъаддӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабар кодта медицинон туаггуыры станцӕйы арӕзтад фӕтагъддӕр кӕнын. Ӕрбынат кӕндзысты республикӕйы цыппар дзӕбӕхгӕнӕндоны бындурыл. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы фӕзындзӕн туаггуыры завод. Афтӕмӕй уавӕр зынгӕ фӕрогдӕр уыдзӕн. Ныртӕккӕ рынчындӕтты цы туаггуыр ис, уымӕн скодтой экспертизӕ. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Уый тыххӕй ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды службӕйы регионы разамонӕг Ольга Давыдова. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой ӕрдӕгарӕзт ӕмӕ заууат бӕстыхӕйттыл. Сергей Меняйло бабар кодта ӕппӕт объектты реестр снысан кӕнын ӕмӕ рахӕссын раст уынаффӕ цӕрджыты пайдайӕн. Зӕгъӕм, мидхъуыддӕгты министрады училищӕйы ӕмӕ хӕххон металлургон техникумы ӕмдзӕрӕны бӕстыхӕйттӕ. Ацы объекттӕ хъуамӕ суой социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бынӕттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ хъус ӕрдардта Гомохохы рӕтӕнвӕндагмӕ дӕр. Кӕд йӕхӕдӕг хӕлд ӕрцыд, уӕддӕр дзы баззад бетонӕй конструкцитӕ, цӕмӕй горӕты фӕлгонц ма халой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы айсын. Дарддӕр ӕрныхас кодтой паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕм гӕсгӕ цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдоныл. Объекты иу хайӕн тӕссаг у, афойнадыл эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй не рцӕудзӕн, уымӕй. Премьер Дзанайты Барис районты разамындӕн бабар кодта уавӕрмӕ лӕмбынӕгӕй кӕсын ӕмӕ ӕмгуыст кӕнын дзуапдӕттӕг министрадтимӕ.